Sikhumbula izenzo zakho. Hey! No! Yamalanda! Ndihlukunyezwa abantu usisi ngomso. Uqokelela iimpahla zakhe endiva ndishumela kuTikTok. Uthi ngomso azokufeba iimpahla uziqokelelile. Akasukujiyela nje uJesu abantwana. Uthathwa nje uJesu ifowuni zakhe. Yonke into wayithola ngokusela. Uthi lo sisi kungomso mfulani ndifuna uyonditshisa na yonke le nto. Awazithola ngokusela. Ufuna zibuyiselwe emlilweni. Yayaphi laa nto? Iphi laa nto? Iphi laa nto ilahlisayo? Iphi laa nto ilahlisayo? Iphi laa nto? Oh! Lamasingalihophisa libe lihle, libe nabantu abarayithi, but without the holiness there is no God. Lamasingalihophisa silibe ngama-artist, libe ngathi lihle, silidekoreyithe, akatsalwa idecoration, utsalwa ziintliziyo erepenting heart, iintliziyo ezibubumayo. Masifame ngababuye, masifame ngababuye, makasifana ngoThixo phela amapulpiti ngokuthisa phela umapulpiti uyawashipha uwenza yonke into uyalida namapulpiti uthisa phela masimane sikhaba uthisa phela aphumele ngaphandle sikhabe singabhali sikhabe singashawa sikhabe. Sezihlala phansi. Afunde incwadi kaJoshua 7. Verse number 10 yethu. Ncwadi kaJoshuwa verse number 10. Wathi kuYoshuwa uNdikhoyo, Oh. Yoshuwa vuka. Imake, imake. Khumbulani lo kuthiwa nguGideon. Ile nto kuthiwa nguGideon uThixo ethumela isithunywa. Tata ufundisa xa ethumela isithunywa safika sabetha emagxeni. Sathi esithunywa ngorhandile elinamandla. Wathi uGideon utsho kanjani uba sinamandla? Uphi laa Thixo sabaliselwa ngaye? Where is that God? Utsho kanjani uba ndinamandla? Ibethwa sisithunywa le ndoda emqolo. Yathi le ndoda utsho kanjani uba sinamandla? Wayaphi laa Thixo sasibaliselwa ngaye? Where is that God? Uphi laa Thixo ude wakhupha uIsrayeli ngesandla esithe nkqi eGibhithe? Where is that God? Yamqwashina laa ndoda uThixo yathi hayi ngoba ungathi ndiyigorha linamandla, loo nto leyo ayisanamandla ngoku. Ndifuna ubona laa Thixo zayaphi izigigaba zakhe. Awu madoda, zayaphi ke nyhani? Umama uxana ukhuphusa 2015 sasithatha iGuatemala, singena kuGuatemala siyashumayela. Ndandithenga itikiti kuGuatemala, ndingene kuGuatemala, iyanditshisa itiki ngaseFalls Bay, ndandishumayela uYesu. Neentombi zalo xesha zazingahoyanga mtshato, kodwa zazifuna izulu. Iintombi zethu namhlanje ziintombi ezi-adventurous, abanamhlanje bekhonza nje becurious uba ndizawutshata ngubani. Ewe, namhlanje because bawe kumoya ingcwele, because umoya nguye abadrayiva abantu balandela imiphefumlo. Ngoku iikliniki azinabantu, ngoku izibhedlele azinabantu, ngoku iibrayini azinabantu, iiophenesi azinabantu, ngoba abanamhlanje. They fell from the Holy Spirit. Apha ngemizwa, yimizwa nibakhalisayo, yimizwa nibawisayo. Ngokuba ikona bafikile, uyakunipha amandla. Nibe ngamangqina wami, nibe ziziyabhasada. When the Holy Spirit arrives, nikuthathifakaza sawusasikolweni, sawusamsebenzini, mama ikona fikile, okubaphuphumayo ngabumthombo wamanzi ugcwele. Awu, nawukholwayo njengokutsho kwesibhalo, kuye kuya kuqhambuka imisinga yamanzi, kodwa ecaweni yakhe, kodwa kuye kuya kuqhambuka the rivers of waters, they shall overflow. Awu, wathi kutata wakhe, kodwa kuye. Yabona umama uncane, umama uncane ndibethwa luvalo, bendihlela apha ndabethwa luvalo. Andithini Thixo, kanti basekhona ooEli balapha. Yho, sivuya uba sifika ooEli bomzi besekhona. Eli bomzi, ooEli balo mzi, abantu abathi sibazi hamba ngolu hlobo, nangokuba bentlolo eli balo mzi, oomama uNxani noba kunzima noba bangafa linje lisanje lisadrayiva ngesikolo, ngeke libheke kumaturity. Ela lidrayiva ngasikolo eli, i-education yakho yeyakho, ungudokotela phaa esurgery, ungutitsha phaa esikolweni, awungotitsha xa ufika kweli. Eli lafelwa yindoda ingenatyala, alidingi imali yakho ukuze lihambe, lidinga umlilo. Bakelahanjiswe ngootata uBhengu, imali yayingekho. Ootata uphilisa abantu abanihambisa, imali yayingekho, kodwa it was the fire.